Bethan Dictor Davies, finne oedd cyn-lywydd Merched y Wawr Ffyn y Groes. A wedyn fraint y gyddyletswydd arna i fynd ati i greu llyfr lloffion gyda Merched y Gangen yn cydweithio da fi i hel atgofion am y flwyddyn bwysig yn dathlu'r air y genedlaethol. Yn wahanol falle i ambell i lyfr arall fe welwch chi, mae'n ni yn ddigidol. Ni wedi penderfynu bod ni'n mynd i ddefnyddio'r cyfrifiadur i gyfleu ein blwyddyn dathlu. Mae gyda Merched y Wawr Ffyn y Groes web lyfr, sef Facebook, a ni'n defnyddio fe ar gyfer cyhoeddi pob digwyddiad sydd wedi digwydd bob mis ac ambell i beth arall sydd wedi digwydd o fewn mudiad y genedlaethol neu unrhyw achlysur arall sy'n dod ar ein traws. Dwi wedi rhoi fe at ei gilydd gan cyflwyno'n swyddogion ni yn y gangen ac hefyd beth yw'n swyddi ni yn ystod y dydd. A mynd wrthi wedyn o fis i fis yn dangos i chi beth i ni'n neud gan obeithio falle denu aelodau newydd i ymuno gan weld faint mor frwdfrydig i ni yn Ffyn y Groes. Hwyl y sbort yw'r geiriau bwysig. Amrywiaeth o weithgareddau o gystadlu i cyniawau, cyrsiau wedi cael eu cynnal y genedlaethol, lluniau gobeithio o bob aelod yn dangos bod ni'n weithgar iawn. Pob mis dwi'n gobeithio yn dangos bod aelodau i gyd wedi cael eu cynrychioli. A reswm, falle, byddwn ni'n meddwl bod hwn yn heiddi ennill yw, ni'n symud gyda'r os yn Ffyn y Groes, ni'n moyn mynd yn fodern, ni'n dechnegol, ni'n ddigidol. A reswm pam licen i chi bleidleisio ar gyfer llyfr Lloffion Merched y Wawr Ffyn y Groes yw, mae'n ddigidol, mae'n fodern, ni'n mynd gyda'r os. Mae fe'n rhywbeth ar gyfer yn atgoffa ni fel aelodau beth ddigwyddodd yn ystod y flwyddyn mor bwysig hyn. Ac hefyd, Merched y Wawr Ffyn y Groes yn dathlu hanner can mlynedd i hunain y flwyddyn nesaf. So falle fydd llyfr Lloffion arall yn dathlu ein blwyddyn bwysig ni. Diolch yn fawr iawn.